Bueno, vamos a ver derivadas parciales de funciones compuestas. Esto también se conoce como regla de la cadena. Tres situaciones se pueden encontrar en esta parte. Primero, sea una función f que dependa de dos variables, u y b, tal que sus variables dependen de otras dos funciones. Por ejemplo, x y la variable b también es función de x y y. En este caso, nos piden hallar la derivada parcial de f respecto de x. Si nos fijamos, f no depende directamente de x, depende de u y b, pero u y b dependen de x y y. Entonces, ahí es donde se aplica la regla de la cadena. Derivamos la función f respecto de su primera variable, que es u, por la derivada parcial de u respecto de x, más derivamos la función f respecto de su segunda variable directa, que es b, por la derivada parcial de b respecto de x. Si nos fijamos, a ver, hagamos el siguiente análisis. Derivada parcial de u, diferencial parcial de u con diferencial parcial de u se cancelarían y nos quedaría la derivada de f respecto de x. Aquí diferencial parcial de b cancelamos y nos queda la derivada parcial de f respecto de x. Podríamos pensar dos veces la derivada de f respecto de x, pero no es así. Aquí vamos a decir, estamos derivando f respecto de x como consecuencia de la variable u. Y aquí estamos derivando la función f respecto de x como consecuencia de la variable b. De igual manera, podemos encontrar la derivada parcial de f respecto de y. Analicemos. La función f no depende directamente de y, depende de u y b, pero u y b dependen de y. Entonces, ahí es donde aplicamos la regla de la cadena. Derivamos f respecto de su primera variable directa, que es u, por la derivada parcial de u respecto de y, más la derivada parcial de f respecto de b por la derivada parcial de b respecto de y. El primer caso, ¿qué nos está mostrando? La función f depende de dos variables y sus variables también dependen de la misma cantidad de variables, de dos. Es decir, si queremos ver una generalización de esto, hagamos un caso más. Sea la función f que dependa de u, b y w, donde u que dependa de tres variables, x, y z. Lo mismo que b, que sea función de tres variables, x, y z. Y al igual que w, que sea función de tres variables, x, y z. O sea, la función depende de tres variables y sus variables también dependen de tres variables. Ahora, queremos hallar la derivada parcial de f respecto de x. Analicemos. F no depende directamente de x, depende de u, b y w. Pero u, b y w dependen de x. Ahí es donde se aplica la regla de la cadena. Entonces, seguimos la misma secuencia. Derivamos f respecto de su primera variable, que es u, por la derivada parcial de u respecto de x, más derivamos f respecto de su segunda variable directa, que es b,
por la derivada parcial de b respecto de x, más derivamos f respecto de su tercera variable directa por la derivada de la variable respecto de x. Podemos hallar también la derivada parcial de f respecto de y. Veamos, f no depende directamente de y, depende de u, b y w. Pero u, b y w dependen de y, regla de la cadena. Bien, entonces, derivada parcial de f respecto de su primera variable directa u por la derivada parcial de u respecto de y. Más derivada parcial de f respecto de b por la derivada parcial de b respecto de y. Y más la derivada parcial de f respecto de w por la derivada de w respecto de y. De igual manera podemos encontrar la derivada parcial de f respecto de z. F no depende de z, pero depende de u, b y w, pero u, b y w dependen de z, regla de la cadena. Derivada parcial de f respecto de u, de su primera variable directa, por la derivada de u respecto de z, más derivada parcial de f respecto de su segunda variable directa, que es b, por la derivada parcial de b respecto de z, más derivada parcial de f respecto de su tercera variable directa, que es w, por la derivada parcial de w respecto de z. Bueno, y esto podemos generalizar. Tomemos, o sea, ¿cómo sería la generalización? Una función depende de n variables y sus variables dependen de la misma cantidad de otras n variables. El segundo caso, en la regla de la cadena, siguiendo la misma secuencia. Digamos, f que dependa de dos variables, u, b, tal que sus variables dependan de una sola, por ejemplo x, y b también que dependa de x. Acá voy a escribir la secuencia y vamos a ver qué consideración hacer. Derivada de f respecto de x. Analicemos. F no depende de x, depende de u y b, pero u y b dependen de x. Si seguimos la secuencia, tuviéramos que poner la derivada parcial de f respecto de su primera variable directa, que es u, por la derivada de u respecto de x, más la derivada parcial de f respecto de su segunda variable directa, que es b, por la derivada de b respecto de x. Esa es la secuencia de la regla de la cadena. Pero ¿qué consideración debemos hacer acá? ¿Cuándo usamos la derivada parcial? Cuando una función depende de más variables. Entonces, esto no podemos desarrollar de esa manera. ¿Por qué? Porque hay una sola consecuencia de una variable. Entonces, no podemos usar la derivada parcial. Usemos la derivada total de f respecto de x. ¿Cómo sería ahora el desarrollo? F depende de más de una variable. Usamos la derivada parcial. Derivada parcial de u respecto de, de f respecto de u. Pero u depende de una sola variable. No necesitamos usar la derivada parcial, acá usamos la derivada total de u respecto de x. Más, f depende de dos variables, entonces derivada parcial de f respecto de su segunda variable directa, que es b, por la derivada total de b respecto de x. Es la única consideración a hacer.
Acá, si intentamos generalizar, por ejemplo, tomemos sea F que dependa de U, B y W, pero U depende de X y Y, B que dependa también de X y Y W que dependa de X y Y. ¿Qué observamos? F depende de 3 variables, sus variables dependen de un número menor de variables. Acá nos piden hallar la derivada parcial de F respecto de X. ¿Por qué usamos la parcial? Porque las variables dependen de un número mayor de 2 variables, ¿no? O 2 o mayor. Entonces, la secuencia. F no depende de X, depende de U, B y W, las reglas de la cadena. Derivada parcial de F respecto de U por la derivada parcial de U respecto de X, más la derivada parcial de F respecto de B, derivada parcial de B respecto de X, y más la derivada parcial de F respecto de W, derivada parcial de W respecto de X. Acá las derivadas parciales porque dependen de más de una variable. De igual manera, podemos hallar la derivada parcial de F respecto de Y. F no depende directamente de Y, depende de U, B y W, pero U, B y W dependen de Y, es regla de la cadena. Derivada parcial de F respecto de U, derivada parcial de U respecto de Y, más derivada parcial de F respecto de B, derivada parcial de B respecto de Y, más la derivada parcial de F respecto de W, derivada parcial de W respecto de Y. Bueno, y así podemos ir generalizando. ¿Cuál es la diferencia con el caso 1 y el caso 2? En el caso 1 teníamos una función que dependía de 2 o más variables, pero sus variables dependen de la misma cantidad de variables. El caso 2, la función f depende de un número de variables y sus variables dependen de un número menor de variables. El caso 3 va a ser lo contrario a esto. Vamos a poner por acá. Diremos sea f que dependa de u, de una sola variable, tal que su variable dependa de un número mayor de variables, x y y. Bueno, queremos encontrar la derivada parcial de f respecto de x. Nos fijamos, f no depende de x, depende de u, y es una sola variable, pero u depende de x y y, regla de la cadena. Como depende de una sola variable, usamos la derivada total. Derivada total de f respecto de su variable por la derivada parcial de u respecto de x. Y ahí acaba la cosa. Podemos hallar también la derivada parcial de f respecto de y. F no depende de y, depende de u, una sola variable. Usamos la total. Derivada total de f respecto de u por la derivada parcial de u respecto de y. O sea, comparando, la función depende de un número de variables, pero sus variables dependen de un número mayor de variables. Si queremos ver una generalización de esto, tomaremos, por ejemplo, sea f que dependa de u y b, tal que u que dependa de un número mayor de variables, por ejemplo, x, y z. Lo mismo que b que dependa de un número mayor de variables, por ejemplo, 3.
Entonces, acá podemos encontrar la derivada parcial de f respecto de x. F no depende de x, depende de u y b, pero u y b dependen de x. Regla de la cadena. Derivada parcial de f respecto de su primera variable directa por la derivada parcial de u respecto de x, más derivada parcial de f respecto de su segunda variable directa por la derivada de b respecto de x. Esa es la secuencia o la lógica del desarrollo. Acá podemos encontrar también la derivada parcial de f respecto de y. F no depende de y, depende de u y b, pero u y b dependen de y. Entonces, regla de la cadena. Derivada parcial de f respecto de u, derivada de u respecto de y, más derivada parcial de f respecto de b, derivada parcial de b respecto de y. Y aún podemos encontrar la derivada parcial de f respecto de z. F no depende de z, depende de u y b dependen de z, regla de la cadena. Eso va a ser la derivada de f respecto de su primera variable directa por derivada de u respecto de z. Derivada de f respecto de su segunda variable directa, que es b, por la derivada de b respecto de z. Bien, son los tres casos que se pueden hallar en la regla de la cadena. En base a esto, ahora haremos ejercicios del libro Cálculo Superior de Xiao. Vamos a empezar desde los más sencillos a llegar a ser todos. Ya. El primer ejercicio nos dice: sea u una función que depende de tres variables, x, y y z, definida como 2x al cuadrado menos y por z más x z cuadrado, donde x es igual a 2 veces el seno de t, y es igual t cuadrado menos t más 1, y z es igual a 3e a la menos t. Hallar la derivada de u respecto de t, la total, en t igual a 0. Bien, hagamos derivada de u respecto de t. Analicemos la función. U depende de t, no, depende de x, y y z. Pero x, y y z dependen de t. Regla de la cadena. ¿Cuál sería el desarrollo? Derivada parcial de u respecto de x. ¿Por qué la parcial? Porque u depende de más de una variable. Por la derivada total de x respecto de t. ¿Por qué la total? Porque x, y y z dependen de una sola variable que se llama t. Más derivada parcial de u respecto de su segunda variable directa, que es y, por la derivada total de y respecto de t. Y más la derivada parcial de u respecto de su tercera variable directa, que es z, por la derivada total de z respecto de t. Ese sería el desarrollo de la regla de la cadena. Bueno, una vez que hemos hecho este análisis, no nos queda más que hacer las operaciones. Derivada parcial de u respecto de x. Todo lo que no sea x es constante. Derivada de 2x al cuadrado respecto de x es 4x.
Derivada de y z respecto de x, 0. Derivada de x z cuadrado respecto de x nos queda z cuadrado. Por la derivada de x respecto de t, la derivada de 2 veces el seno. Eso va a ser 2 veces el coseno de t. Más derivada de u respecto de y. Todo lo que no sea y es constante. Derivada de 2x al cuadrado respecto de y, 0. Derivada de menos yz respecto de y es menos z. Derivada de xz cuadrado respecto de y, 0. Por la derivada de y respecto de t, derivamos y respecto de t, va a ser 2 veces t menos 1 y 0. Más derivada de u respecto de z, 0 menos y más 2xz. Por la derivada de z respecto de t, esto va a ser 3e a la menos t por la derivada del exponente menos 1. Bien, ahora debemos evaluar en t igual a 0. Podemos hacer el siguiente análisis. X cuando t vale 0, 2 veces el seno de 0. Seno de 0 es 0. Entonces, x cuando t vale 0 es 0. Y cuando t es igual a 0, 0 al cuadrado menos 0 más 1. Y finalmente z en t igual a 0. 3e a la 3 por e a la menos 0. E a la 0 es 1. Entonces simplemente nos queda 3. Bueno, ahora reemplacemos. Derivada de u respecto de t en t igual a 0. Bien, x en t igual a 0 es 0. Esto se hace 0. Esto se hace 0. Z en t igual a 0 es 3. 3 al cuadrado, 9. Por 2 por el coseno de 0. Menos z, menos 3. T vale 0. Esto se hace 0. Y nos queda menos 1. Vamos al otro lado. Y cuando t vale 0 es 1. Con este signo, menos 1. Multiplicado por menos 3. E a la 0, 1. Entonces quedaría esta operación. Coseno de 0 es 1. Entonces, 2 por 9, 18. Menos con menos más 3. Más 3. 18 más 6, 24. Entonces el resultado había sido 24. Este ejercicio lo podemos desarrollar como una derivada de una función de una sola variable. En este caso, ¿qué podríamos hacer? A ver, una segunda forma. La función u, como conocemos x y xz en función de t, reemplacemos 2 por x al cuadrado. X vale 2 seno de t al cuadrado. Menos y vale este polinomio. T cuadrado más t menos t más 1.
por z. Z es 3e a la menos t. Más x. X es 2 seno de t. Multiplicado por z cuadrado. 3e a la menos t al cuadrado. Si nos fijamos, hemos escrito o hemos definido una función que depende de una sola variable. Y acá podemos derivar como en cálculo 1. Pero el proceso se complica porque tenemos un producto de funciones, hay que aplicar las reglas, el proceso se hace un poquito más largo. Pero este ejercicio puede ser resuelto también por este lado. Les dejo a ustedes para comprobar. Hagamos otro ejemplo. A ver, el siguiente ejemplo nos dice: la función u está definida como x al cuadrado por una función indeterminada de y sobre x. Verificar que x por la derivada parcial de u respecto de x más y por la derivada parcial de u respecto de y es igual a 2 veces la función u. Bien, podemos ver como un producto de funciones. Hallaremos la derivada de u respecto de x. Derivada de la primera función respecto de x. Analicemos la función. Esta es una indeterminación. Entonces bien podemos escribir la función u como x al cuadrado por una función de b, donde b depende de x y está definida como y sobre x, ¿verdad? Como y sobre x. Entonces, la derivada parcial de u respecto de x va a ser derivada de x al cuadrado respecto de x es 2x por la segunda función sin derivar por f de b más la primera función sin derivar por la derivada parcial de f respecto de x. Pero si nos fijamos, f no depende de x, depende de b, pero b es función de x y y, regla de la cadena. Esto va a quedar 2x por la función f de b más x al cuadrado. ¿Cómo quedaría la regla de la cadena? Derivada de f respecto de x. F depende de una sola variable. Derivamos respecto de su variable. Derivada total porque depende de una sola variable. Derivada de f respecto de b por la derivada parcial de b respecto de x. Parcial porque b depende de más de una variable.
Así quedarían las reglas de la cadena en este caso. Derivada parcial de b respecto de x. Esto va a ser menos y sobre x al cuadrado. Entonces, va a quedar 2x por la función de b menos, por este signo, x al cuadrado con x al cuadrado se cancela, menos y por la derivada total de f respecto de b. Queda simplemente de esa manera. Vamos a hallar ahora la derivada de f respecto de u respecto de y. Bien, derivada de x al cuadrado 0, por la segunda sin derivar, más x al cuadrado por la derivada parcial de f respecto de y. Simplemente quedaría así. Pero f no depende de y, depende de b. b depende de y de x, regla de la cadena. Entonces, x al cuadrado, derivada total de f respecto de b por la derivada parcial de b respecto de y. Así quedaría la regla de la cadena. Entonces, x al cuadrado por la derivada total de f respecto de b, derivada de b respecto de y. Derivamos b respecto de y, eso nos va a quedar 1 sobre x. Reemplazando por 1 sobre x. Entonces acá se cancela una vez x y nos queda simplemente x por la derivada total de f respecto de b. Ahora formemos la combinación que nos están pidiendo. A la primera voy a multiplicar por x y a esta por y. Miembro a miembro. En el primer miembro, x por la derivada parcial de u respecto de x va a quedar igual. Multiplicando por x, 2x al cuadrado por la función f de b. Menos x por y por la derivada total de f respecto de b. La segunda, multiplicada por y por la derivada de u respecto de y. X por y por la derivada total de f respecto de b. Bueno, ahora debemos sumar estas dos igualdades. En el primer miembro, x por la derivada parcial de u respecto de x, más y por la derivada parcial de u respecto de y. Al sumar, si nos fijamos, esta expresión se va con esta, quedándonos simplemente 2 veces x al cuadrado por f de b. ¿Pero qué es b? B hemos definido como y sobre x, o sea, 2 veces x al cuadrado por f de y sobre x. Ahora, identificar x al cuadrado por f de y sobre x es la función u. Todo esto es u. Quedándonos simplemente 2 veces u, según queríamos comprobar, ¿verdad? ¿En qué caso no se va a cumplir esto? ¿Qué es indeterminación? Excepto, diremos, si x adopta el valor de 0 y y
también adopta el valor de 0. 0 sobre 0, estamos en una indeterminación. Entonces, excepto para este punto, no se va a cumplir esa expresión. Hagamos un ejemplo más. A ver, dice si x es igual a u por el coseno de alfa menos b por el seno de alfa y y es igual a u por el seno de alfa más b por el coseno de alfa. Alfa es constante. El ángulo alfa es constante. Mostrar que la derivada parcial de b respecto de x elevado al cuadrado más la derivada parcial de b respecto de y elevado al cuadrado es igual a la derivada parcial de b respecto de u elevado al cuadrado más la derivada parcial de b respecto de b minúscula elevada al cuadrado. Bueno, vamos a suponer lo siguiente. Vamos a identificar. Acá, x es una función que depende de u y b, ¿verdad? X depende de u y b. Lo mismo que y. Y es una función que depende de u y b. Son funciones recíprocas. O sea, podemos suponer que la función b mayúscula depende de x y y, o b es una función también de u y b minúscula. Bueno, tomemos este caso. B depende de x y y, pero x y y dependen de u y b. Vamos a desarrollar, puede ser el segundo miembro para llegar al primer miembro o al contrario. Bueno, cualquiera de los dos. Desarrollemos el segundo miembro. Entonces, vamos a suponer que la función b depende de u b minúscula. Derivada parcial de b respecto de u. Si nos fijamos, b no depende de u y b. Vamos a suponer que depende de x y y. Pero x y y sí dependen de u y b. Regla de la cadena. ¿Cómo quedaría? Derivada parcial de b respecto de x por la derivada parcial de x respecto de u, más derivada parcial de b respecto de su segunda variable directa, que sería y, por la derivada parcial de y respecto de u. Bueno, escribamos la otra más.
derivada parcial de b respecto de b minúscula. B depende de X y E, pero X y E dependen de U y B. Regla de la cadena. Derivada parcial de B respecto de X por derivada parcial de X respecto de B. Más derivada parcial de B respecto de Y por la derivada parcial de B mayúscula respecto de B minúscula. Perdón, de Y. De Y respecto de B. Bueno.